21 árs lið Íslands átti erfitt mót í Ungverjalandi þar sem liðið tapaði öllum þremur leikjum sínum í riðlinum. En í dag mættu strákarnir okkar sterku liði Frakka. Fyrsta marki leit dagsins ljós á 17. mínútu leiksins og annan leikinn í röð hefði fyrsta markið ekki átt að standa vegna rangstöðu. Leikmaður Frakklands er rangstæður í aðdragandanum en endar svo með fyrirgjöf á Matteo Guendouzi sem klára færið á marki. Oddsson Eduard tvöfaldaði síðan forystuna áður en flautað var til hálfleiksins staðan 2-0 í hálfleik. Íslenska liðið spilaði heilt yfir fínan leik í dag. Hvorugt liðið skoraði síðara hálfleiknum. Leiknum lauk með 2-0 sigri Frakklands. Við stóðum okkur alveg hrikalega vel í dag. En eins og ég búin að segja, við áttum mjög góða kafla í hinum leikjunum og höfum svona reynt að stíga, skrefa áfram í hverju meðansta leik og fá allt út úr þessu móti. Þannig að segja mjög góður í dag en við áttum líka kafla í hinum leikjunum sem ekki gleyma. En ég mjög ánægð með liðið okkar í dag.